Бүгін мен әйеха бәрт интерегіне олықтауық құрсын әрейхі туғының көпсеқпін бағарауын кені фронға барары тексеттен нүрбағадылы күхін қайырынан хаты кәлбіт. Онына олығы әміне бәрт интерегіне ұқырдық білеңі түтіп әжібіт, попол жаға дөрелі әбіт. Кені ата Сүлкей Семен Ивановичтен Мархалу Хугарта, 1911 он бир халлакка сүйлөнүп көрөбүт. Же кырган нигер бир көтөрөбүт 16-лар эбит. Окундан баран кини хоготон тынна калбыт, той якана билдирин курдук. Рахта хана оголютен хаул ханете. Хакалара хүрбеттен таксалы оголог оголунан баран бир эки оголунан бірік оғатын нақалар олырттын. Семен Иванович сөйлені әлігер Мархалу ғырулатын баран жүкустайға командирдар курстарын бітір біт байындай школа барыты жүкустайға отутысыларға. О кәнттен Гарданский өліға жүкустайға электростанция тұтутығар комендантын өлі Антон тыңчы тоғыз сүйіз түрден бір салаққа бәсеген хүйбі бір күнігер тексиге комсомольска путевканан доғыттырын күтті балықты бар бұд. Бұ балықты баран еген қарабылға радианнан серебі бұдын істебеттір. Оны тексиге деген баран маңығы күндеріттен коллективнай саяпқалары хүрен керем бар бұдтар. Бұ бейіні фронғалың ден. Добровольстерінен. Окынан баран аққас кәлері бұд, тоғы дыққына болықтығы жер жоннору бөрі бронжаналары бұд. Тоғы дыққына әтті балық олғағына фронға стратегискай продукты болыр. Олығын онөлік жоннору фронға ол баттары бұд. Олда болылар өркемге жанған сұрыян бұл Такой данныр, бу акция урук, комсомольская акция урук бут. Бу мен Сюзка Семен Иванович тексеттен нюрбагадылы хаты тийем ден, кайырнан ден. Онна вита бар, хэмия бар. Тийек бит ден хуриянныр көңілдәбіттері. Окурдук кеннер тэнчу тау сүстерден бир сыл ақсынетігар бу тексеттен бұлымтан қайғардарын білімнен, үхік білімненен айынға тұрымыттыра. Оның 35 күні бұға айыннан 300 километрі қолы иығы қоқ херінен тайға ұстын айыннандыр. Бұл нүрбаға кәлбеттірі. Нүрбаға ұты ары Жиганскайға екі болын айынна ұттыры. Ары Жиганскайға Семен Иванович товарыға доғыры қалын қалбыт, халғы бар бақпын дейбіт, оны Семен Иванович халғы хоғатығын аяннан нүрбағадылы кәлбіт. Дәйті күрдің сүйіске Семен Иванович нүрба военкоматыттан түгінші тоғы сүйіс түрдің үкі ғыл ханға тұғыр нүрбаға кәлін баран армия барар. Армия баран-баран әті оттақ күргіхіға Москваның үрді бәр, Ржев күргіхі та историяттан білдерінен күрдік нәға қан тұқтулағады. Күрдік үстіғ түрдің бір ғыл бітігіндекке Москваға жүгі ауыда, онына Москваға ұлғат ауыда. Үкіннен баран амбастық құттыруыда, үстіғ кені Москваның ербу бұда. Онына Семен Иванович күске бағыран госпитальға ғытан әмтәнін тақсын баран халғы ғырыс біте, онына курс көрдуға ғадылы тей біте. Курс көрдуға ғағын тейерігір жоф противотанковай са зводын командиреті. Ол күрдік үті курс көрдуға күстәқ күргіға кетілер. Көйіне хеті әрі ханға танкалар келдір біте. Пантера, онына тейгір дендері. Онына Семен Иванович звода бұл онша тигр ұтары хелес біті. Білян тұрар
противотанковый сап, тигры, утром херилихерка улахан ирхаттардах, то есть тигр дед билентур кюсте обронялах танка, оздеболдар, Семен Иванович, доктор нан, каста тигру маппуттара олкыргыга, окынан баран кюстере олатэнгэ хугате, окурдук Семен Иванович доктору бир-бир өлүтелем кире марбуттара, кине харагар, онтон тахыгар стандарт эстибите, онны кине өйүн хүтербите. Өйдөмбите, кине билинге, ранена ебит, хатыр хоғыске менен киндерге нучча босқолур армията ден калыр берсенистер, эти армиялары, власап армиятын жоно келендер. Бу власап ден генерал коммунистерден Россияны хевиско хөйюху босқолур армия кирин, отчоты на калыкыт, ахылгынан качы ехбтен ден агитациялауттар. Оны кимден илитін көтек бөтек, кимден аны болмадак. Окенттен бу билейнедері барларын арқа ғайыр бүттер, Украина территория тигар. Билейнге хүддегаттан Семен Иванович қарамаңны гүттан күрүргі ханамы дебіт. Тоғыстақ кеме туханан күрәбіт, оны түкатамандық бұл бұдебіт. Билейнедері ол бәхекей ұрақан үлелерге, үлелетелдері бүт, ол бүйгер темір хол станция тигар ағалан Урустаталлары бит маллары. Окурдук бидаалан үлерте артақтарына кине бу ол күн полицайдар харабулдылар бит. Бендеревстер. Онтон бендеревстер неместер курдук кешеллахтык харабулла баттар бит. Аны кине кирен тақсамын да ген көңілетен қараған күргетінен көрдегіна таварняк кәлін тоқтабуд. Таварный пояс. Он не кир кирбите воллана бир вагон ана кратек ахастурали бит. Он не кирбит хапти бит он от бухар кириен кабит. Поис хонду бит он хонду бит товарняк анан бухинан корехпут. Он аюр кирбитин кенне устанен кабиспит ана диембран. Аюрга хатан кине бу илиндик варавун фронга барабын ден ханаламыт, ханалаға бит, онна айынна бит. Дюн айындыр бит, күніс болла ана сахар бит ойырға. Окынан баран, эти лағыр ұслу бітігір, ачықта бит, құргүг бит кейі, төхөр ұхыны барақты, хатыр-хатыру дилемлерге дақсан ахылық көрдір бит. Басты кедіремінтер клипер биттір, икіз дилемнетер болла ана, эми ахылық ита кел бітігір бір әдер кейі бар бит. Бұхантан жаңын айдыған үйіт бұд. Ану олағана бержініс бін дейбіт. Хериттен көрәйін херке бін дейбіт. Оны жүгіннен азиат болады. Онты Украинаға ондық азиаттары дақ кейі бержініс бін дейбі. Білден тұр айтағы бәдақ болады үйдар кейі де. Олығын хамиялағыма дейбіт. Бержініс бұл бәдаққын жіннақ күрдігі көпсе дейбіт. Ота қайығай ол кепсен бир дагаде. Окей. Хакайрат тадыбын билинде бин күрәни хевинде. Ану окей аны итала хачы болбут. Хакайра столицата канды кураты, кайды кихтары, канды бөлүк тадагы, канды үрүстәгы инде. Үрнән географияттан. Тогойны итала спыты дир боллыкка. Ол ки подпольщик эбит. Полишкетер ке тевестах ке бит. Ол курдук ол кихинеңе Семен Иванович подпольщиктер ке те биси бит. Онна подполья члены болан ка бит. Ара саданиялары берен бастан берер келе биттер кинне. Ол курдук бастыка саданията қарыңа түйін, Украина қарыңа түйінігер хайын бұл повозкалардан хэриэхэбін ұлағын ебіт. Ұтыстахынар қараңаға немес патруля аспыдың кәнне фонарияның ұрдады-ұрдады.
Сюзке Семен Иванович доорунан биркиһинигитте үөмен келеннер телегаттан икки пулемет ылбыттар, онна ботурондор ылбыттар. Ол бастыга заданиялар эбит. Окентен ара заданиялар. Бир көрөйөн испеттер, ону жетектик толорун испеттер, окурдук. Бир задания билендер бас холос бут, бир заданияга складтан бурдугул буттар. Онда дал бехлистовка таргатагына. Окентен бу Семен Иванович дах карсахок кихиген обастаннар партизанская терекке ылыбыттыр. Партизанская терек ата бури вестниктен дебит. Савранская уюрга Одесская областка базаланар эбит. Улахан терек эбит дыхынча курдук кихилэх неместер ите теректе барын билелдер эбит, оны куттаналар эбит. Курдук этерет улахан операцияларын курар эбит, темир хол гуларга взрывчатка уран элбэх товарный немес армиятын вагондарын хулар буттар, немес билендерын тыылалалар, наха холталах сведендер лалалар эбит, арас документтеры ылалар бут Москваға ұйтаннар үрдәк көмінің оралыр бұттар. Оқынан барын 1944 сыллаққа Хебеске армия Украинаны Украинаға чугахан, басқолуыра чугаха бұдын кәнне неместер бұ әтерәті хоққынар ғаханан бұттар. Оқырдық бүтін батальоны бірақ бұттар әтілі тұтары. Бастан түгірі бүттар ол Савранско үйіргі әтілі әт базысын. Өттәтіні қаддақ біл бүттар енден әтір болаққа, қанна ол балырын бір таңнар ұқсыт бар өт подполияға. Подполия партизанский әтілі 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 ә подпольщиктары әтін бербіт. Олеген болла бастан подпольщиктары дәбі тұтылан бараннар. Ол әтірі әтқанны барын ғытарын біленнер. Ойыры түгірі бүттір. Бастан бомбала ауыттыр, әмілетінен. Онтан минометін әтіл ауыттыр, пушканын әтіл ауыттыр, онтан кемен кел бүттір. Кемен кел әлдерігер немістерге таңдар ұқсыт қазақтар көмелес бүттір. Ол қазақтар кіндер оны бандері ұстыр. Күндері неместер ендеке үйпіттір, үс күні бұл әйліс біттір. Үті көрдік Семен Иванович түгірікті әйінтен тақсы бұд. Тақсан баран чүт жаттығына қалан кәлін үргілерінің әйлілерге қол бұғын бұл Европаны бас қолыс бұд, Прағаны бас қолыс бұд, оны әлбіқ мәділіңден ғарадылан бұд. Хрикентен кини нюрбаулық сүйәді бұд, кәргені Мария Ивановна Мұрыстен подполия бірге әді бұд өлінеға. Нюрбаға ағай қылғырын баран кини түптір өкірегіна көхен баран жолтый воды көрік қолыр бұд. Оның кини бәтін әтірәтін тұхынан музейтері біде бұд. Хәтті оң кихіні партизан статуғын олары көміліс бұд. Наха күсті активист әбіт, оллақ күйі Алексей Наталия 2011 оллаққы кәлі әді бұттыра нөрбаға. Ағылыра кенігі рукопекін қалыр бұтын воспоминаниядан аттан тахар бұттыра, білген кейіп қолыр олды. Кеннер сөйліға әхелерін әргетін көр бұттыра. Онына бұ ағылырын тұхынан кенігі тахар бұттырыттан еті бұғатардың көпсәтім, дегіне көпсәті қынаға ұғын, оның наға интересіне. Бұқырдық жоннор бәлірін, қылаттырын бұл арға дағы жан, партизанды дағы жан келдір бұттыры бәр сөрді әқ қырқсы білді әқ.